Aphrangsi dak rongsopi along kedo kroi raprap korte angjir, bihek, mumar kadokave atum aphan nelitum hem isi ahin pen sitame Arnam asopo Jisu Khristo amahang kethektang amen pen ajoksi kardom pejir paphranglo. Lapen ke non diya kachohang nangji alam pen ajoksi nelitum karjap nanglo athema. Nelitum kevangderchet ha Rongchingri alongsi nelitum adap agirja chetongdunlo. Lasi baji 11 ra chitim hadaksi girja pangchenglo. Anke Christmas alam dokoklo pusi special item pinene dokok. Lasi lam kethanlo pulo tangte baji 12 ke keparlo. Lapen ajoksi lam than tangdet, girja jutdet lote, la vangphitlo pulo tangte, la kederdet kechokchit ta cheplang thek tahai tebon sitame la Rongchingri amondoli asor atum ke anta chuchedet, lasi chan ta nangtum junkang kedet pulote nelitum ning ingsamsedetpo pu koklo. Lapen ajoksi nelitum ta mondoli hem, mondoli asar Phangcho ahem alongsi nelitum official ahisap pensi sa nangthikpilo. Lasi sa jundetlo pulo tangte penang an ajir dingtanglo. Lasi hadak ta mondoli asar ke Phangcho sangho lo. Dak sitame mondoli asar ke Phangcho sangho thakthaklo. Ning arong alam lo. Neli dak karjap lake ko-an ning arong loma, athema dak Diphu rongsopi mondoli lake mondoli kimi asonsi lake langdamlo pulote girja ahem sitame la ningkan 20, 30 pu alam pen ke chelonledetlo, mondoli kimi ason nangnaklo. Tebon sitame arlu keseng atum ke Karbi Anglong kangthim, Karbi Anglong angkang Presbyterian ateri anujok atum ha Koilamati area anatthu lapen Sarihajan area anatthu anujok a-senior pikpik atum pen dak mondoli nangsiengpilo. Lapen ha special item along la choir pulonang duet atum lun ke lun aniyom neli karjulong pen sitame. Oh, latum ke a-experience penang an kedotang atum aselo pusi angthek long pamelo. Lapusi dak amondoli lake mondoli kangthim pen apar akangthim ha Koilamati a-side anatthu pen lapu-an amondoli kechoklim akechoklim ahisap amondoli lo pusi neli matha bihek thulelo. Oh. Ephong girja ahem kekim anam ahirjume pen ajoksi nangjangjedet apotsi nang extend dunlo. Sitame laso aphi tame ako nangjang thuthedet, nangcheplang thulelo. Ko-an arnam ahirjume lo ma. Nonke member sitame 100 nangsose tanglo. Lasi non akimi arnam nangpithupo apotsi lata isi kachorong meme alam lo. Lam kachethan nangji kachoro alam pusitame penang an dolo, sitame apor penang an damtanglo apotsi lapu anatthu ke ingtonkok lonang. Lapen ke neli Arleng alam ahokpet kaningjeje ningkan 10 le ketanglo apotsi la ahut pen ahut ke pine kechokche, kephophe ason ta do theklo, nanglitum ning arlo pine pachokji aphansi kachesik nangji adim ta penang an doji. Lasi laso adim along sitame nanglitum lapuson kapekeng ke-an ke, kekeng ke-an an abang ke kapakengji aphan sitame kachiningri dolo. Non anerlo ahut ilitum alam thepi lake ilitum karjulong tanglo ning kangsam arecho, ning kangsam arecho. Mo Bible angdeng kejongdam la ilitum a chairman pen ajok sitame le nangparju longlo ako, ilitum arju thulonang. Arnam alam kangthir arju senang. Montri Isaiah angdengpi 9 angdengso 6 lapen 7. Sopo inut ephan mahang thektanglo. Sopo inut ephan epitanglo. Lapen la epangri abanglo. Alangliphan manghumeme than parpe abang. Nokbe Arnam, dover apo, ning kangsam arecho pusi hangpo. Alangli recho ajakong kaike theponbompo. Alangli det ning kangsam doverpo. David aphi adular asonsi alangli pangripo, akeme lapen ahok akangsai aphuthak paklangsi alangli jakong pathirpo. Non pen ha kaike anta jakong kethe Hemphu si la kedo-an keklemji mathathiplo. Arnam alam karjulong tang aphuthak itum kadokave along Arnam ahirjume papedolonang. Amen. Arnam adum senang. Kanghon lapen kangjinso theparpik itum Arnam. Jo, non apor ahut neli kachinghon rongsopi amondoli asor kadokave pen pining 2025 a-Christmas nanghem kangthir along kachingrum ra nangphan kangduk kardom raprap long lake neli ko-an aning arong loma lapen ko-an ahirjume kethe loma. Non thihek apor ahut nanglam kacharli raprapji aphan nelitum chesiklo. Labangso alam thepi ning kangsam arecho pu alam pen ajoksi nanglam charlipo. Labangso alam pen ajok nelitum aphrang anat kedam thekji. Lapen ke labangso alam pen ajoksi mahang kethek itum arecho Jisu Khristo nelitum arlo recho kechelong bom thekji aphan ahirjume pitha pusi nangkachinghon Jisu Khristo amen pensi nangcho-ardomlo. Amen. Hala Christmas alam chethanji pulote la akecheng alam ta asapsup than nangkok titilo, athema la Jisu Khristo amahang thek pulo tangte kopi apotsi amahang thek pu alamsi nangvanglo alam abang. Lapusi ilitum chinilo, hala Arnam kethiktang kapinchong Adam Hawa atum pen ajoksi Arnam ahukum kroikredet, ahukum arkandet pu alam abangke ilitum kadokave kachinilongtang atum angselo. Labangso aphrang pulote monit atum aning kangthir-et ingthirjir pensi dolo, lasi Eden bagan alongsi Arnam pen jui rapraplo, arnivang ta ning arong ning kangsam pen dolonglo. Tebon sitame Soitan ke aphrang penta Arnam pen ron kachedan pen ajoksi, tebon sitame Soitan ke Arnam lapen Arnam asor atum aphan an abangke hai un-edet apotsi aning thihaklo, tebon sitame lake haidunji, ron kechedan thuji aphan abangke upai ave. Ron le chedan thu sitame upai ave, hai un-edet. Lapusi kopi atovar pensi Arnam aning kachingduk thekji ma pusi Arnam, Soitan atum ke kaita kamatha dam pen ajok. Yo. Eden aberi along alangli kachinchong tang, kachinghon duk amonit atum, Adam lapen Hawa atum dolo pusi Soitan ke matha dam. Jongsi alanglitum phalangno detra alanglitum aphan, Arnam pen kacherapdun pen jongsi ilitum abe nangpadun thekthek asonte, ko-an Arnam aning ingdukji ma pusi matha dam pen ajoksi ha Soitan ke phirui cheplangsi Eden beri alongsi lutchoklo. Lasi pine ne alam kangsam pensi labangso amonit atum aphan, Adam Hawa atum aphansi chongthuidetlo pu ilitum Bible along theklonglo. Lasi labangso ahut pen ajoksi hala Hawa abangke Arnam alam kroikredetsi, Arnam ahukum arkandetsi, Arnam alam panungkukdetsi Soitan abe dundetlo pusi ilitum hastro along theklonglo. Lapusi Arnam aning ta ahok ingdukpiklo, aning dukpiklo. Lasi halabangso alam pen ajoksi monit atum ke halabangso arni pen ajok monit atum aning arlo pap nangcheplangtanglo, monit atum aning arlo, monit atum aning arlo Soitan abi lutchoklo, lapusi monit atum ke pap cheplangtanglo pulo. Ha Rongchingri along ta neli thandunlo. Inut ha Mizoram, Zemabok, Sarman inut abangke ahut isi nanglitum hala Lalrin Oso kacheplang ahutlo. Lake ning arta, ningkan isi alom alamlo, la Civil Hospital along. Alangli ke apok kedam pen ajoksi Civil Hospital alongsi admit dunlo. Halabangso ahut inut Zemabok asarmar inut ke bang ha Zemabok arong asor bang pho bang throk nangvanlo. Lasi lake thero ingcham pensi nangkekortang. Anke hala palong alongsi ekdom rosi pensi, rosi kethe kethe pensi rak cheklo. La kangreng reretlo, la kangreng aniyom abangke ekdom thero asonthotsi kangrenglo. Halaso thero ingcham lake halabangso amonit asarmar avi alongsi lutchoklo amatsi la thero asonthotsi kamatha ta lapusonlo. Ahem asor alangli asopi bangthom dolo, arloso arta sirkep, arta throksi, arta ningkan kethom lapuson asomar atum ta nangdodunlo, ahem asor ta nangdodun. Nangke hala ahem asor ta, hala ahem asor aphan patebok lote nangkekorji loksi kamatha. Lasi ahem asor ta chiru reret, chiru reret, ingjinso meme. Athema langlote apenan. Tebon setame adung pate bok lo pulote nangkekorji lokla. Ekdom thero aning ason thakthak si dotanglo. Athema la thero abi abangsi, ingcham abi abangsi halaso amonit aloksi lutchok tanglo. Thik lapuson thakthak si Arnam ilitum aphan nangpinchonglo, ilitum achehera kadokave langlo, alangli kapinchongtang asomar kachinghonduk asomar angse lo tebon setame ilitum aning arlo kasolai abangke Soitan. Lapotsi Arnam ta aning duk thekpikpik pulo. Kelang pen ke alangli kapinchong a-original lo. Tebon setame arlo abangke a-driver kacheplang abangke Soitan cheplangtang. Lapotsi Rom angdengpi kethom angdeng sokep along kopusonsi ketok ma. Pirthe amonit atum kadokave pap cheplangtanglo. Aning kamatha do-an ta pap angse si cheplangtanglo pusi ilitum thekdam longlo. Lapen ajoksi Arnam ke itum aphan le nang-inghon setame ilitum ke pap cheplangtanglo apotsi, ilitum ke ketir abostu cheplangtanglo, Arnam abangke kechokche kelele adim ave kangthir-et Arnam lo apotsi, kangthir lapen ketir abangke elongpet durap thekthedet. Kangting lapen kathe-ang lake elong durappet thekthedet. Non ta ayo. Tove ajo kangting kuk abangke la nangthe-ang lote konatsi akangting abangke kevirlo ma chinine. Thik lapuson thakthak si pap lapen kangthir abangke elong durappet thekthedet apotsi. Ilitum ke pap lo, ketir amonit atum lo, Arnam abangke kangthir lo, ilitum aphan nang-inghon setame elongpet durap thekthedet tanglo, lapotsi monit atum lapen Arnam ke asai jokje chekak nangkok tanglo, monit atum lapen Arnam chekak tanglo. Hastro pulo. Lapotsi ajat tin akhei tin atum ha China along amahang kethek atum pusitame, Europe, America, bithe bitha akhei tin atum sitame mahang theksi, pirthe Arnam kapinchong atang amar do-an thekdam longlo, thengpi thengphrang langroi langjeng, chiklo longso kadokave thekdam long pen, o, kapinchong vek abang Arnam ke dolo pusi kadokave akhei tin atum ta chini. Tebon setame labangso Arnam konatsi kedo chinine, jo ta chini un-edetlo. Lapotsi methang kamatha dam ateng pensi akhei tin atum ta halabangso pirthe kapinchongtang abang Arnam abang aphan ke ribomlo. Non ta labangso pulpit monit atum mistri pinchonglo, selamlo pu nelitum angthek theklonglo. Monit atumsi selamveklo. Tebon setame labangso mistri komatlo ang chinine. Arnam kapinchongtang amar do-an ke theklonglo, tebon setame Arnam kapinchong abang, kethip abang konatsi kedo chininedet apotsi, a-Muslim atum punon, Chinese atum punon, ha areng kelok atum punon, akhei tin atumlo. Arnam methang methang kamatha abidi pensi rilo. Lapotsi halabangso alam pen ajoksi pirthe dormo nang-ongredet. Lapuson le klemlote Arnam aning ingsampo, lapuson le klemlote Arnam aning ingsampo pura kamatha dam ateng pensi akhei tin atum ta dormo, dorom akam klemlo, kopilo kepusi, Buddhist, Zoroastrianism, Sikh dhormo, lapen ke ajat ajat adhormo nangklangtanglo, Hindu. Tebon sitame pirthe along lapusonsi dhormo akam klemlo tebon seta Arnam aning kapangsam thek-an adhorom akam abang inut ta keklem thek abang ke avedetlo. Athema dhorom abang ke mesen. Tebon sitame keklem abang monit aning ingthir thedetlo. Lasi ilitum Arnam akam keklem lake Arnam deng thekthedet pulo hastro. Dhorok Hindu kachepeduk dun atum sitame asahak atum ke Budhbar arnivang an kehum pen ha habit along damsi Arnam arlung dam, kardom dam. Lapuson amonit ta neli ta thekdamlo, theklonglo. Alanglitum an kehum pen an choching choche junje pen habit dampo, Arnam ardom dampo. Ko-an kachepeduk akam lo ma, lapuson abang ke mesen akam lo. Tebon sitame alanglitum ke ani kangsam hem chevangthupo, hem along sek pine poster along film star aphoto pine ne thekthulongpo. Risomar arje mepikpik, okorsang arje mepikpik athe ko thekthulongpo, oi, oi. Labangso okorsang, labangso risomar, lake neli hem asor cheplang thek asonte. Alam pen ke ningjeje, tebon sitame aning arlu lapusonsi nangmatha thule. La-an kachepeduk pen an kehum pen lo sini an kehum ra kardom dam ale abang ke ek second pensi ako phangno thudet. Lapusi monit atum dhorom akam le klem sitame kechoklim Arnam aning kapangsam thekji an abang ajakong ke monit atum along avedet pusi hastro. Lapusi Arnam aphan aning kaparongji, aning kapangsamji aphan jo kajakong pen un-edetlo. Dhorom abang mesen, tebon sitame keklem abang monit atum aning ingthir thedet apotsi Arnam cho un-edetlo. Monit atum dhorom akam keklem. Dhorom neli an kangchir un ahut kaselamtang vo-ok, kabajitang mesen pen kabajitang abang osomar inut neliphan nanghodailo, to chonoi nang an chirlo pulo. Tebon sitame halaso nangkepi abang hala osomar ari alongsi chainong hi dukok, safa phet pin pensi nephan nanghodai kok mati. Anke a-ok lo abang ke mesenlo, tebon sitame nangkahodai dun abang osomar ari alongsi chainong ahi keterso kali, lapen ajoksi ne cho un-edet. Monit atum dhorom ason ason, Hindu punon, Buddhist punon, ason tina dhorom sitame me tahai. Tebon sitame keklemdun monit atum aning arlu ingthir un-edetlo, lasi Arnam dengthekthedet. Lapotsi ilitum kejok kelong thekji aphan, kadiya apap pen kadiya kelong thekji aphan, monit atum a-quality pen ilitum qualified un-edetlo. KG1 akacharli bom atum MA, BA, MA question abang exam piji pulo tangte upai avedetlo. Thik lapuson thakthaksi ilitum ajakong pen ke sining angsong ke karlu damji aphan monit atum un-an ajakong pen le klem sitame un-edetlo pulo hastro. Lapotsi monit, pap amonit atum keso kelongji, ilitum apap kangthir, kapangthirji aphan pulo tangte, Arnam pulo. Monit kangthir avi pen chekarkli nangji pulo. Monit kangthir avi pen chekarkli nangji. Pirthe amonit ta angbong kangthir amonit inutnat ta avelo pulo ako Rome alongsi, Roman along angdengpi kethom along ko puthulo. Lapotsi Arnam ha sining angsong along soba hanglo, committee kethe nangpemanlo, halabangso ahut alanglitum agenda kethe nangkeraidun abangke to. Neli sopo Jisu Khristo lake pirthe along nangpathaipo, alangli ke Arnam asopo pusitame monit asonthot nangcheplangsi, monit asonthot amahang nangketheksi, monit achoi nangchingchoipo, monit atum asonthot kecho kejun ta chopo junpo. Tebon seta alanglilong isi pap pu abang avedetpo. Laso amonit, labangso a-Jisu pen ajoksi, labangso a-Jisu avi pen ajoksi, monit apap apharman chekarklipo, anke labangso avi pen ajoksi Arnam aning ingsampo. Lasi kejok sitame joklongpo pusi Arnam asopo Jisu Khristo lake pirthe along nangletanglo, monit nangcheplangtanglo. Lasi ilitum sitame, ilitum ajakong pen lapu kali, Arnam asopo Jisu Khristo avi pen ajoksi ilitum ke kejok kelongtanglo. Ilitum hasti kepho nangji do-an sitame Jisu Khristo apotsi itum alar photanglo. Lapotsi ilitum ke joklongtanglo. Ha America along ahut isi monit penang an kapathilot abang, pran ke-en abang, penang an amonit apran enlo, alas along ke la magistrate a-court pen alangli aphuthak keraitang alam abang ke August tarik 30 arni phasi pen kapathilotji aphansi thiktanglo magistrate a-court pen. Labangso arni nanglepo dokdok ahut ke asarbura abang ke arta 95 amyang. Neli kaporhi alam penang an ajirding tanglo apotsi 94 ne pho ne neli chini pamemedetlo. Neli abang ke la-an arta ongtanglo, lasi neli sopo abang ke arta 30 vetlang. Lapotsi neli abang ke ne kethi apor tepok tanglo apotsi neli abang, neli sopo alarsi thipo pu kamatha dam pen ajoksi hala tarik 29 ajo hala jail warden la duty abang along damsi tangka sitame ponlo penang an. Lasi la jail warden alongsi asopo aphan alangli ke penap ke tarik 30 lo. Lake kethipo. Lasi lam kaningje ning kehang sapsop dolo. Lasi kanghon pen pusi tangka penang an hala warden aphan pi amat. Besi nangne, neli 10 minute, 15 minute nangpilote cho pusi la jail warden abang sitame duty, police duty abang sitame kroidunsi hala asopo kedo adim an palelo. Anke keledet lote hala sarbura abang ke pulo, to nangli choi, longpen, juta kadokave khuli non. Pusi khuli pilo, ke amethang sitame khulilo. To, chelardet nang. Ha asopo, asopo chingchoi, kadokave kachingthang ape ri do-an abangke asarbura si chingthanglo. Anke asarbura kachingthang ape ri an abangke asopo si chingthanglo. Anke to, choklo. Nangli bar phlot non hong. Neli dodunpo. Pusi hala 10-15 minute aphi ke la asopo abang. Hala monit apran ke-envek abangke bar phlotlo. Asarbura abangsi dokoklo jail along. Ke hala duty kedo jail warder abangke chinidunde. Lake mo kevang abang veklo. Achoi ta ke-er. Along pen ta ke-ik. Pu pen ajoksi lake thangta kamatha kasiksak avepin pensi hala monit apran ke-envek abang asopo abangke hong bar phlot. Puthot arni sitame bazar along thangta keklemkle, thangta pap kavepin atengsi alangli ke jui dam longlong. Tebon sitame asarbura abangke monit penang an apran ke-en amen pen ajoksi halabangso asarbura abangke pathitanglo. Anke magistrate a-court a-register along ke halabangso pap kethe abangke pathilotanglo pusi record tokdetanglo. Ke pap avelo, non ke, anke a-case ta avedetanglo. Tebon sitame hala pran ke-envek abang ke bazar along jui longbomlo. Tebon sitame asarbura thilotlo alangli la, asarbura thilot apotsi magistrate court aning ingsamtanglo, lapotsi thang akasiksak avepin pen a-case ke virthailo. Thik lapuson thakthaksi ilitum kepho nangji, do-an kepho ra, ilitum aphan hasti kelong nangji, kelongji aphan Jisu Khristo ke papi atum achoi chingchoi pen kachingthang pe ri do-an monit atum apap kachingthang pen ilitum kepho nangji alar do-an ke alangli photanglo, hasti longtanglo. Lapotsi ilitum nangli neli a-case ke avedetanglo. Non ke Jisu Khristo horpontanglo, Jisu Khristo hasti pitanglo. Ilitum ke pap kave asonsi Arnam aning ingsamtanglo. Monit apap alar alangli sopo Jisu Khristo ke ilitum hasti kelongji aphuthak Jisu Khristo longtanglo, lapotsi Jisu Khristo ke itum aphan nangpajoklo, lasi sining magistrate along ilitum pap avetanglo. Ilitum a Jisu Khristo pen ajoksi sining magistrate along monit atum apap ke virdettanglo, ilitum a-case avetanglo, lapuson nangkeklempi abangke Jisu Khristo. Lasi ilitum aphan Arnam nanglanglelo, ilitum apharman kethi abang Jisu Khristo kangthir-et a-Jisu aphansi Arnam langtanglo, lapotsi Arnam aning ingsamtanglo, lapotsi ilitum aphan, Arnam aphan, apo Arnam aphan sitame lake ning kangsam arecho pukoklo. Non anta neli ning arlo pangthir thekthedetlo. Tebon sitame Jisu Khristo pen ajoksi kangthir-et asonsi magistrate pen nangdendundanglo. Neliphan nangliphan. Lapotsi ning kangsam arecho kepu ke lahelo. Komat ning ingsamlo, Arnam ta ning ingsamtanglo, ilitum apap pen ajok Jisu Khristo nangchakpitanglo. Arnam aning ingsamtanglo, Ilitum sitame la-an kepho nangji, hasti kelong nangji aphuthak, itum alar Jisu Khristo chechak tanglo apotsi, ilitum sitame aning ingsamlo a Jisu aphan. Mon Arnam lapen monit atum angbong ning kangsam arecho pini nangmahang thektanglo. Lahelo, ning kangsam arecho ilam, itum alamthepi, ning kangsam arecho kepu ke. Arnam aning ingsamlo, itum sitame aning ingsam tanglo. Thik lapuson thakthak si, ilitum pirthe kedo raprap, mondoli asor klem raprap atum chinghon seroi ra, neli methang aning kehang kalidet ra, Jisu Khristo sitame ilitum ke pap kechokchenei pu sitame, Jisu amen pen ajoksi ilitum kedia kelong tang ason thakthak si, ilitum sitame Jisu Khristo aning kehang ateng pen ning chingsam seroi nangpo pulo. Ning kangsam kachinghon seroi asin sitame nangpeklang bomlonang. La-anchot ta kali, kapinchong tang amar do-an, jip jontu lapen thengpi thengphrang do-an sitame Jisu Khristo amen pen sitame ilitum chinghon lonang. Lahelo ning kangsam arecho kepu kai. La apor ta penang an nang-endunlo, nangdiya tha, la-an pensi neli ingtongpo, kachethan tang alam do-an, itum apharman Arnam ahi jume papedo lonang. Amen.